بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna-muna, hitukbal sin kami pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala in sataud-taud pagsarang-sukur. Iban hitukbal da isab sin kami in mahuli matun kaniyu katan. Alhamdulillah, yari kitaniyu bihayaun ha tiranan sin pagpatumtum. Mura-murahan, insya Allahu Ta'ala, makakawa' kitaniyu kamumpaatan atawa kan karayawan ha waktu maniyu'-tiyu', insya Allahu Ta'ala. Biya' na sin piyagkakitaan iban piyagkamasahan sin kitaniyu ha waktu natu' ini. Amu in ha tungud sin jimajatu bihayaun ha hula' Palestine. Amu in jimajatu bihaun ha hula' yaun ha lawman niya in Masjidil Aqsa. Mabaya' namu' maniyu'-tiyu' hipaabut mawn pa pangatayan sin kamu, hangkan in kitaniyu Muslim magtaymanghud ha agama, in ha tungud sin kahalan jimajatu piyagkakitaan natu' ha hula' Palestine. Manga kaanakan nagkailu, manga kabaybayan nagkalarak, pamilya nagbutas, kahalan najuljana'. Di' na magkaw kaingat in tiyap-tiyap hangkatau bang pakain sila atawa pakain na in tudjuhun sin sila. Muna-muna hangkan in kitaniyu Muslim, in manga kataw-taymanghuran natu' ha hula' Palestine, in sila manga Muslimun pagkahi sin kitaniyu. Dayn ha sabab yadtu makananam kasusahan in pangatayan natu', sabab laung sin Rasul sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, المسلم أخو المسلم. In banda' katu' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam in Muslim, taymanghud niya in Muslim misan pa in kiyaawnan sin Muslim yaun wala' duun ha lawm sin hula' niya, atawa in Muslim yaun yadtu ha dugaing kawman, dugaing bangsa, hangkan in sila Muslim pa Allahu Ta'ala way rapat in sila magtaymanghud. Damikkiyan ha ayat sin Allahu Ta'ala, إنما المؤمنون إخوة. Biyayta' katu' sin Tuhan Rabbul Alamin in bariman namamarachaya simpurna' pamarachaya pa Tuhan, misan dan naglalawak in hulaan sin sila, atawa nagdurugaing in bangsa nila, hangkan in sila nagpaparachaya pa Tuhan way rapat in sila magtaymanghud. Damikkiyan ha hadith sin Rasul sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. Biyayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam ha hadith niya, di' masampurna' in pag-iman sin hangkatau dayn kātu'niyu, hangga subay niya kalasahan in taymanghud niya Muslim, biya' sin paglasa niya ha ginhawa-baran niya. Dayn ha sabab yadtu in jimajatu bihayaun ha hula' Palestine, landu' mabugat ha pangatayan sin kitaniyu sabab in kiyugdan sin aramala manga kataw-taymanghuran natu' Muslimin. In jimajatu bihaun, ha Palestine, nangangandu'-ngandu' in pangatayan sin kitaniyu sabab in kiyugdan sin aramala, manga kataw-taymanghuran natu' nagpaparachaya pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Dayn ha sabab yadtu, manga jamaa mulia, manga kataw-taymanghuran ha agama Islam, mamarahi na katu' in hadith sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, amu in mahinang habay-habay sin pangatayan natu' hangkan Muslim magkahi, laung sin Rasul, المسلم أخو المسلم, damikkiyan laung sin Allahu Ta'ala, إنما المؤمنون إخوة. Amu ini in kiyananaman sin kitaniyu bangsa Muslimin malayu' madtu pa hula' yadtu. In kasusahan, in rindu-randam, in manga sakit pangatayan, sabab ha kahalan piyagkakitaan natu', manga bata'-bata' nagkailu, ha wayruun panayu-nayu nila sin parkala' jimajatu, manga kababaihan nagkabalu, hula' nalarak, manga pamaybay nagkangi', pamilya napulak-kanat, na dayng ha sabab yadtu hangkan in sila taymanghud natu' Muslim, biya' sin saparati kibit in lawm pangatayan sin kitaniyu. Amu yadtu in kasusahan panagnaan kiyananaman sin kitaniyu taymanghud nila kamusliman. Sabab sin biyayta' katu' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, di' masampurna', لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. Di' masampurna' in pag-iman sin hangkatau dayn katu'niyu, hangga subay natu' kalasahan in manga kataw-taymanghuran natu', biya' sin paglasa natu' ha ginhawa-baran natu'. In hikaruwa kasusahan, kiyananaman sin Muslim bihaun, iban subay kananaman sin Muslim, naggugulal bariman pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala ha katilingkal sin dunya ini, amuna in Masjidil Aqsa. In Masjidil Aqsa, ummat al-Islam, mahalga' ha lawm sin pangatayan sin kitaniyu kamusliman. Muna-muna, amunaun in panagnaan kiblat sin manga sila kamusliman. Sampay na sadja timurun in ayat sin Allahu Ta'ala, فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره. Mapuas sin katurun sin ayat sin Allahu Ta'ala, hipapatudju na in Ka'batul Mushrifah, ha waktu magsambahayang in Rasul iban sin manga kasahabatan niya, iban sin kitaniyu ummat niya, in nakauna in kiblat sin kamusliman harap nila mawn pa Baital Maqdis. Mahalga' in Baital Maqdis ha pangatayan sin bariman, sabab amunaun in panagnaan kiblat sin kitaniyu. In hikaruwa, hangkan mahalga' in Masjidil Aqsa ha lawm pangatayan sin kitaniyu bariman, sabab in Masjidil Aqsa amunaun in piyag-Israan sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Laung sin Tuhan Rabbul Alamin, سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله. Mahasuchi, mahatinggi in Allahu Ta'ala. Amu in nagpapanaw ha ipun niya ha waktu dum, dayn ha Masjidil Aqsa madtu pa, dayn ha Masjidil Haram madtu pa Masjidil Aqsa. Mahalga' in Masjidil, amunaun in masjid piyag-Israan sin Rasul sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. In hikatu niya, mahalga' in Masjidil Aqsa ha pangatayan sin kitaniyu, sabab amunaun in masjid hikaruwa biyangun ha ginlupaan. In muna-muna masjid biyangun amuna in Masjidil Haram, in hikaruwa niya amuna in Masjidil Aqsa, amu in yaun ha lawm sin Palestine. Sumagawa' ha bihaun piyagkakitaan natu', yaun na piyagdahan kaginisan kangian sin manga sila Yahud, yaun na riyusdus in kamaruan sin manga kataw-taymanghuran sin kitaniyu, Labi luba' na in kamaruan sin pag-agama amu in yari ha lawm sin pangatayan natu' ummat al-Islam. Dayn ha sabab yadtu, subay ta kaingatan bang biya' diin in halga' sin Masjidil Aqsa, atawa unu in panindug sin Muslim ha ngan sin Masjidil Aqsa, na nasabbut natu' kaina panagnaan niya, in hikaruwa niya, iban sin hikatū niya, hikatū niya laung sin manga sila ulama, amuna in hikaruwa bāy sin Tuhan biyangun ha lawm sin dunya. In hikaupat niya, mayta' mahalga' kātu' in Masjidil Aqsa, sabab in Masjidil Aqsa atawa in Palestine, hula' sin manga kanabihan. Hula' sin apu' natu' Ibrahim, hula' sin Ya'qub, hula' sin Ishaq, hula' sin Sulaiman, hula' sin Isa alayhi salam, hula' sin Zakariya, hula' sin Nabiullah Yahya, duun ha Palestine manaug in Isa ha huling jaman. Dayn ha sabab yadtu in Masjidil Aqsa nagdara atawa kan in Masjidil Aqsa mataas in bubutangan niya ha pangatayan sin tiyap-tiyap bariman. Duun nagkabuhianan in manga kanabihan atawa kamatauran kanabihan ha hula' Palestine. Duun in manga panghu' atawa kan sarayaw-rayaw manusiya' naghuhula' ha hula' yaun atawa kan ha Palestine. Biya' na sin nagkasabbut natu' in Nabiullah Ibrahim, in Nabiullah Ya'qub, in Nabiullah Ishaq, in Nabiullah Zakariya, iban sin kaibanan pa manga kanabihan. Hangkan in Aqsa mahalga' ha pangatayan natu' sabab hula' sin manga kanabihan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. In hikalima niya, mayta' mahalga' in Masjidil Aqsa ha pangatayan sin manga bariman, tumtumun natu' in hula' yaun hula' nagdara salaksa' barakat. Sabab laung sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله، باركنا حوله لنريه من آياتنا. Biyayta' sin Tuhan Rabbul Alamin, in Masjidil Aqsa, hipu' siya sin salaksa' barakat. Dayn ha sabab yadtu ummat al-Islam, mahalga' siya ha pangatayan natu', sabab in hula' yaun nagdara manga barakat, iban tiyurunan sin manga kanabihan sin Mahasuchi Mahatinggi Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ampa ummat al-Islam in jimajatu bihayaun ha antara' sin manga tau Palestine, iban sin manga sila Yahud yaun naghuhula' ha Israel, atawa in pagbunu' ha antara' nila, tumtumun sin kitaniyu. Wa' pa kitaniyu piyag-aanak, way pa in kaapuan natu', in daraugan asal biyayta' na sin Allahu Ta'ala duun da ha manga kamusliman. Di' da makaraug in manga Yahudi. Di' da makamudarat in sandata sin manga Yahudi. Di' da makamudarat in manga intel sin manga Yahudi. Di' da makamudarat in kangian sin manga sila munafiqun. Sabab biyayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, لا تقوم الساعة حتى يقاتل المسلمون اليهود، فيقتلهم المسلمون حتى يختبئ اليهودي من وراء الحجر والشجر، فيقول الحجر والشجر: يا مسلم، يا عبد الله، هذا يهودي خلفي، فتعال فاقتله إلا الغرقد، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Ampa in pagdaug, wa' pa sin wa' asal biyayta' na sin Tuhan. Wa' pa sin wa' asal biyayta' na sin Rasul. In manga kataw-taymanghuran natu' mulia ha hula' Palestine, mangdaug da sila. Daugun da in manga Yahudi yaun. Misan pa biya' diin in kapandayan nila. Misan pa biya' diin in kusug sin sandata nila. Daugun da sila. Sin manga sila mujahidun atawa sin manga tau Palestine, manaimbabaw da dayn duun in agama sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Dayn ha sabab yadtu in kitaniyu malayu' madtu pa hula' Palestine, malayu' pa Aqsa, pa Masjidil Aqsa, malayu' pa manga kataw-taymanghuran natu', Yaun gigiik-giikan na in kamaruan nila, way in mapatut hinangun natu' malaingkan in hilamud natu' sila ha manga duwaa sin kitaniyu. Ayaw natu' sila kalupahan ha manga duwaa natu'. In sarayaw-rayaw na sanda ta sin Muslim pa taymanghud niya Muslim, amuna in duwaahan niya, na mura-murahan in manga kataw-taymanghuran natu' ha hula' Palestine, insya Allahu Ta'ala, parihalaun da sila sin Tuhan dayng ha katan kangian sin Yahudi, kangian sin manga sila munafiqun, kangian sin marugal ha agama Islam, parihalaun da in kaanakan nila, parihalaun da in pamaybay nila, parihalaun da in ahli nila, parihalaun da in pag-usaha nila, parihalaun da in katan sin manga kakahinang nila, salamat sila dayng ha katan kamudaratan. In mahuli niya, kasi iban lasa matun kaniyu katan, tumubtub in kabtangan sin kami. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.